Dzień dobry. Dzisiaj na kanale Dom i Drewno coś super ciekawego dla wszystkich posiadaczy laserów gazowych. Ja stoję przy Speedy 100 z firmy Trotek, ale tak jak mówię, to co pokażę, będzie dotyczyć praktycznie wszystkich laserów gazowych. Słuchajcie, co też chciałem Wam pokazać. Ano takie coś. Efekt pracy, efekt test numer 1, a później coś, co wygląda już zupełnie inaczej. Tutaj jeszcze kilka innych testów. No i te testy również tak średnio wyglądają. Może tak powiem, nie że wyglądają źle, bo szczegółowość tutaj jest super detaliczna, ale jeśli porównacie jedną rzecz do drugiej, to jednak chcielibyśmy osiągać po prostu większe kontrasty na laserze gazowym. I czy da się to zrobić, czy też nie? Ja to gdzieś podpatrzyłem, słuchajcie, na jakimś forum i czekałem i sprawdziłem. Okazuje się, że ten preparat będzie bardzo przydatny. Czyli boraks 4-boran sodu 10-wodny. 4-boran sodu, ok, ale to 10-wodny nie za bardzo kojarzę. Jak mamy jakichś chemików w komentarzach, to poproszę. No i ja, słuchajcie, sobie tutaj przygotowałem kilka szklaneczek i próbowałem zrobić w różnych proporcjach próbowałem tutaj zadziałać. 1, 2, 3 łyżki tego boraksu do wody i okazało się, że to działa praktycznie tak jak sól, czyli do pewnego momentu jesteśmy w stanie to jeszcze rozpuszczać, a później mamy już ten roztwór nasycony i więcej się tego rozpuścić nie da. Czyli to będzie się mieszało, a za chwilę i tak będzie siadało na dnie. I teraz tak, pędzelek, cyk, nanosimy i tutaj mamy naniesione. Już Wam pokazuję, w którym miejscu. Ta połówka jest naniesiony boraks, tutaj go nie ma. A czy to będzie widać? Czy to będzie widać? No, może. Czy kamera to pokaże? Nie wiem. A może pokaże. Widzicie? Widzicie. W dolnej części jest to widoczne. O, proszę bardzo. O. Jest to widoczne. Elegancko. Czyli ten boraks po wyschnięciu jest to faktycznie na tej deseczce, tutaj sklejka, ścieramy to, może powinienem zrobić to rękawiczką, dobra. Jak jest tutaj na sali chemik, to mnie upomnijcie, ale generalnie faktycznie powinienem wziąć tutaj rękawiczkę, gdzieś tam leży i no każdy preparat chemiczny raczej rękawiczką się to powinno, nie dotykamy dłońmi, więc sorry. Dobra, mamy to wysuszone i tutaj wydaje mi się, że jest chyba jedyny minus, że no niestety marnujemy trochę czasu. Może nie marnujemy, ale musimy poświęcić ten czas na to, żeby przygotować ten materiał. Czyli gotowej sklejki nie mogę wrzucić w maszynę, tylko musimy nanieść preparat i to musi porządnie wyschnąć. I teraz możemy dopiero ładować w maszynę. Więc troszeczkę tutaj po szumie odpalam, kalibruję, fokus i zobaczycie, jaka jest różnica, bo faktycznie ta powłoka, która się tutaj tworzy na sklejce, nie zdradzę Wam. Sami zobaczycie, co się będzie działo.
Kilka kolejnych testów wykonanych, ten sam materiał, te same praktycznie moce i prędkość. No i zobaczcie, że tutaj to już wchodzi praktycznie w głąb tej sklejki. Widać ewidentnie już, że jest to dość głęboki wżer. Tutaj tylko zapomniałem jeszcze wyłączyć nadmuch i tutaj jest wersja bez boraksu. Tutaj mamy wersję z boraksem, ale pościerałem to, słuchajcie, tutaj był jeszcze nadmuch włączony, to był mój błąd. No i teraz zobaczcie, kiedy błąd jest poprawiony. Tada! Co wy powiecie na to? No po prostu tutaj ta czerń naprawdę powala. To już jest czarny. Tutaj ciekawe, że tak naprawdę sklejkę gdzieś tutaj widzicie wyżarło na tyle, że nie pokryło tym czarnym kolorem. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego, ale jak widać tak czasami również się może coś przydarzyć. I teraz zdjęcie, ponieważ tutaj oczywiście był czarny albo biały kolor, a tutaj mamy jeszcze odcienie szarości. Cięższa sprawa. Zobaczcie, że tutaj jakieś tam chmury nachodzą. Tutaj również nad głową coś jeszcze jest. No i oczywiście tutaj całe zdjęcie również ma detale w sobie. No i zobaczcie teraz tutaj, pamiętam, że ustawiłem 66, a tutaj 50. Czyli tutaj za mocno. Widać, że skóra tutaj już jest zbyt czarna. Mamy tutaj te chmury, o których mówiłem, tutaj również na dole jest wszystko. I kolejna próba, tutaj było 50% mocy. Jak widać, te detale już znikły, tutaj również poznikało, ale kontrasty, bajka, nie? Więc to jest naprawdę tylko kwestia parametrów. Minimalnie trzeba się pobawić. Widać, że pomiędzy 50 a 66 kilka testów więcej i na pewno bym trafił we właściwy parametr. Ale różnica olbrzymia, prawda? Także jak sami widzicie, różnice są naprawdę olbrzymie. Oczywiście to czarne jeszcze trochę brudzi, więc teraz wypadałoby to na przykład psiknąć sprayem bezbarwnym, żeby to pokryć warstwą i wtedy byśmy mieli temat załatwiony. Pobawcie się, naprawdę się pobawcie, bo temat, chyba że jeszcze znacie inne preparaty, które potrafią działać na tą wiązkę w ten sposób, jak tutaj co wam pokazałem. Boraks, kilogram, starczy wam na długie godziny pracy. A ja co? Zostawiam sobie to jako test. Myślę, że tutaj jeszcze zrobię kilka prób, żeby znaleźć ten złoty środek właśnie pomiędzy 50 a 66 dla oczywiście tego modelu, który ja mam tutaj. Jak zmienię laser, no to zmienią się parametry. Takie życie. Dziękuję i widzimy się już niedługo. Na razie.